TTADC habangni bwkhaktwi Belbari Subjonalni Subject no transfer khlaijaka munggonang Ronjit Debbarma no tei tabuk katal Subjedio wngphaika Asrai Debbarma tini fungjorao no joining khlaipaika bo bini habanokni jorani bising tei Belbari Subjonal Chairman Shantanu Debbarma katal Subjedio no lamsogui naharka Office o Asrai Debbarma no borom rewi tei Subjonal Chairman Shantanu Debbarma kok narokfru bo kok saikhanari kam kwcham Subjedio munggonang Ronjit Debbarma hai khlaino katal Subjedio Asrai Debbarma bo haino kaham khlaino samung khlaiyano hinui bini kha kamungno bo saikhanari kha. Ini 3rd June 2025 ini yani orangnya Rongai Subjedio Borang Ronjit Debbarma Thanai Bisikdam o Belbari Subjonni Subjedio dongani tini transparent kha bini samung humung no last 3 years belai no kono hambai maru bini asset dedicated activities no nugui angbai gobang mano samung khlaithani bo kok saklaini concern 10টা BCনি যে samung rokno जों khlailaikhya gobangma sini TTADC ni samung butang rokno panchayat ni joto concern BC chairman tai members rokno tei development ni samung khlaithani bo जों kok sakana khlailaikhya last 3 years so salsepa no bahai je kheklaimani salkriko bini samungnotoi amblai khapuro aw jaikri khlaima ba transfer tongnai no tawo bo sibai jola tabar jola thangi tongo gangkai abni bagai waro thangbo kahamna khlainai aba khaklayo tai tini katal Subjedio chinaro haikya na borong Asrai Debbarma khaklayo bobo sini thangnai Subjedio borong Ronjit Debbarma je khailamani abo haikeno bobo sini concern Subjedio ni joto committee rokbai konsal khaino tai concern 10টা panchayat ni chairman ta member rok konsal khaino sam khlaira ne khaklayo tai biskango development samne purpose abo haikeno sin biskango langmanai ta develop khaimana ne khak Tiprasa rokni wamung simung takmung lopmung rok busuksin nangkukmani tamni hinke omono chini Tiprasa rokni kaisa sinimung hasteno kari fatar haste bahaino sogoijak sini wajak manui rok omo haiklaino sinijagui tongo sini Tiprasa rokni swnamjak manui khani fatar haste bahaino omo haino Tiprasa city ni wa bai swnamjak wajak nokni nangkukmani manui rok tabuk klai sakeno je nangmani wa bai swnamjak dal bidal norok manthogui mannai Belbari block ni bisingo khopjak Dashrath Nagar ni Aisikang Phalnogo o phalnog Belbari block ni ulta babai ni dukano no phalnogo no obo norok manthogui mannai wa bai swnamjak manui khwnui rok o phalnogo wani wajak langa bailing khuturuk chikon simi kotor kwai dawi chajaknai dula takhuk tei kubuni dal bidal ni swnamjak manui norok manthogui mannai wa bai wajak naithok khlaiui logio swnamjak Tiprasa ni thapa bo haino manthoknai amo bol bai songui chajaknai thapa haina bagui Tiprasa rokni city ni joto nangkukmani manui wa bai swnamjak wajak dal bidal ni manui norok kisa rang bai no manui mannai o Aisikang Phalnogo
Haini bagi ke bo nangai tongkha ke paina muchungui tongkha o naithok wa bai swnamjak manui wajakno norok aisikang phalnogo no manui mannai phalnog bai kwrangnani bagi koktuk number rejakha 7005543017 eba 8798348873 o number o norok kwrwngwi wa bai wajak swnamjak naithok langa baling khutruk rok tula rok norok mannai aisikang phalnogo.